Darlleniad o'r Efengyl Ioan, pennod 21, adnodau 1 i 14. Dyma Iesu yn ymddangos i'w ddisgyblion eto wrth Lyn Tiberias. Dyma beth ddigwyddodd. Roedd criw ohonyn nhw gyda'i gilydd, Simon Peter, Thomas, yr oedd yn cael ei alw yn yr Effaill, Nathaniel o Cana Galilea, Meibion Zebedeus a 2 disgybl arall. Dwi'n mynd i bysgota, meddai Simon Peter wrth y lleill, a dyma nhw'n ateb, dyn ni yn ddod hefyd. Felly dyma nhw'n mynd allan mewn cwch, ond wnaethon nhw ddal dim drwy'r nos. Pan oedd hi yn dechrau gwawrio, dyma'r Iesu yn sefyll ar lan y llyn, ond doedd y disgyblion ddim yn gwybod mai Iesu oedd yno. Galwodd arnyn nhw, oes genoch chi bysgod, ffrindiau? Nag oes, meddan nhw. Yna dywedodd Iesu, taflwch y rhwyd ar ochr dde'r gwch a byddwch chi'n dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny a chafodd cymaint o bysgod ei dal nes ei bod nhw'n methu tynnu'r rhwyd yn ôl i'r gwch. Dyma'r disgybl roedd Iesu yn ei garu'n fawr yn dweud wrth Peter, yr arglwydd ydy e, a dyma Simon Peter yn rhwymo dilledyn am ei ganol, achos doedd ganddo ddim byd amdano. Yna neindiodd i'r dŵr. Daeth y disgyblion eraill ar ei ôl yn y gwch gan lusgo'r rhwyd oedd yn llawn o bysgodau ar eu holau. Doedden nhw ond rhyw 90 metr o'r lan. Ar y lan roedd tân golosg a physgod yn coginio arno, ac ychydig fara. Dewch ar rhai o'r pysgod ydych chi newi ei ddal, meddai Iesu wrthyn nhw. Felly dyma Simon Peter yn mynd i mewn i'r gwch a llusgo'r rhwyd i'r lan. Roedd hi'n llawn o bysgod mawrion, 153 ohonyn nhw, ond hynny wnaeth yr rhwyd ddim rhwygo. Dewch i gael brecwas, meddai Iesu. Doedd ddim un o'r disgyblion yn meiddio gofyn pwy wyt ti. Roedden nhw'n gwybod yn iawn mae'r arglwydd oedd e. Yna, dyma'r Iesu'n cymryd y bara a roi iddyn nhw a gwneud yr un peth gyda'r pysgod. Dyma'r trydydd tro i Iesu adael i'w ddisgyblion i weld ar ôl iddo ddod yn ôl yn fyw.